Laajrak in ta ko rekar bōk jikier ilo tōre in mijen eo an būrotijen ro? 1855 mijinere ro rekar kajjitōk aer etal ñan epoon ippān irooj kaibukwi. 1857 mijinere ro rekar itaakḷọk epoon im jinoe mijen eo aer ilo Rupe. 1860 ekar jutak printing press eo jinoin tata. 1861 ekar maroñ in jutak jilu jikuuḷ ko ilo epoon. 1865 mijen ko rekar diwōjḷọk ñan Naṃdik im Jālwōj. 1869 mijen ko rekar diwōjḷọk wōt ñan Mile, Arṇo, Ṃaḷoeḷap im Mājro. Ilo Jabōr 1869 wōt, juon jikuuḷ an rūkaki in Ṃajeḷ ekar ejaak im jinoe ilo epoon. 1870, 100 armej rekar ukweḷọk im oktak ñan Christianity. 1875, eṃōj an jutak ṃōnjar ko ilo jimjuon āne ko kab wanlōñḷọk ñan 200 Kūrjin ro. 1879, jikuuḷ eo an rūkaki ekar eṃṃakūtḷọk ñan Kujjae. 1880, Reverend Snow ekar jako, eo im ej juon iaan mijinere ro ṃoktata eo im ekar jeōb ilo Micronesia iuṃwin 25 iiō. 1883, mijinere eo āliktata jān Hawaii eṃṃakūt jān aelōñ kein im likūt ṃōnjar eo an būrotijen ilubwiren pein armej in Ṃajeḷ ro. Ilo 1857 eo, Christianity ekar jino jikdiktok ilo aelōñ kein. Wa eo an mijinere in būrotijen ro, eo im jej ṇa etan Morning Star, ekar poḷọk ilo aelōñ in Epoon, ijo im gospel eo ekar jino ajeded ie. Ilo tōre ko armej in aelōñ kein ekar ḷapwōt aer depdep ilo imminene im tōmak ko aer. Ijoke ilowaan kar Morning Star eo poḷọk, irooj eo an Epoon kab aelōñ ko Rālik, Irooj Kaibuke, eo im eḷap an kar buñbuñ kōn an kajoor im peran, ekar karuwainene er im kadeḷọñtok er iuṃwin karōk ko an Anij. Ilowaan armej in āne eo kanōktok to in tiṃa eo, rekar jino karuwainene tok mijinere ro im kōpeḷḷọk roro eo ñijidto mede eo. Raan kein ñe jej kōjerbal roro in jej eṃṃanḷọke an kar Christianity jino jikdiktok i aelōñ kein. Ej barāinwōt juon naan eo ej kōmeḷeḷeik juon bujen jemjerā eo ekajoor. Ñijidto, ñijidto, ñijidto mede eo. Ekkar ñan meḷeḷe kein wōt, armej in Ṃajeḷ eo jinoin tata ekar erom Christian ekar juon kōrā etan Tauno. Ej itok jān wāto eo Ṃōnkubwe ilo Epoon.